schéinen gudden Owend. De Wanter hu mer also verbrannt. Da kucke mer elo mol wéi et viru geet. Bei eis am Programm gi mer elo op Steesel an de Kultursall op d'UGDA Diplomiwwerreechung. UGDA Diplomiwwerreechung zu Steesel, net ewéi gewinnt. D'Kanner kruten net hir Diplomer iwwerreecht, mee unhand vun enger Projektioun sinn hir Nimm an hir Instrumenter ugewise ginn. Sou war méi Zäit fir e flotte musikalesche Programm. Hei ass gefeiert, gelaacht, gestëppelt, geprost, getrauert, jee gelieft ginn. Joerzéngten war si d'Häerz vu Steesel, d'Steeseler Stuff. An elo ass si net méi. Jo, 't ass schonn e bësse mat Trauer verbonnen. Mee kucke mer no vir. Do wou Ales ewechgerappt gëtt, entsteet Neies. Mir ginn nach emol an de Kultursall. D'Presidentin vun der Kulturkommissioun Monique Feltgen erkläert. Fréier. Den Owend ass et fréier, fir deen een sinn et véierzeger Joren, deen aneren fofzeger Joren, deen aneren sechzeger Joren. Den Owend hu mer dann de Jhemp Hoscheit hei mam Jules Apetti a si presentéieren eis vun de sechzeger Jore bis haut. Een zäithistoresche Réckbléck, dës Kéier net politesch, wéi mer vun hinne gewinnt sinn. Si weisen eis, de Fortschrëtt geet virun an awer lafe mer dem Fortschrëtt hannendrun. Dir wësst jo, wéi et ass, Dir kaaft Iech en neien Handy a moar ass e schonn net méi aktuell. Ech hunn zum Beispill doheem nach en alen Telefon vu menger Bomi an dee geet nach ëmmer. Bon, pardon, lo war ech e bësselchen nostalgesch ginn. Also wéi gesot, den Owend kréie mer hei e bësselche vu fréier presentéiert, awer net opgewiermt, mee opgekacht mat Aktuellem. De Jhemp Hoscheit an de Jules Arpetti hunn déi Texter zesumme geschriwwen an de Jules Arpetti wäert dat mat als Gittarist dann och musikalesch ënnermolen, mat Songen a mat Oldien. Mir kennen se, well 2017 waren se jo do ënnen am Kulturhaus Laval Tudor an et war esou ee grousse Succès, dass ech nëmmen denken, a wann ech scho kucken, déi vill Leit, déi den Owend schonn hei zur Dier erakomm sinn, dass et erëm e grousse Succès gëtt. Op jidde Fall freeë mir ons an ech hoffen, dir, déi dat dann elo am nodréiglech kuckt, dir freet iech och op e bësselche Wuertwitz, op e bësselchen Ironie, awer och op Nostalgie. Also ech soen, ech begréissen an ech maachen d'Bün op fir de Jemp an de Jules an fir iech dobaussen e bësse Freed beim Kucken. En emportant le duvet qui était en lit un beau matin Et ce n'est qu'une fleur nouvelle et qui s'en va vers la grêle Comme un petit radeau frêle sur l'océan Ça prévient comme un bateau qui revient et soudain il y a mille coquilles de noix sur ton chemin qui résonne et c'est très bien. Et ce n'est qu'une tourterelle qui reviendra à tire d'aile en emportant le duvet qui était en lit un beau matin. Et ce n'est qu'une fleur nouvelle et qui s'en va vers la grêle comme un petit radeau frêle sur l'océan. Ce n'est rien. Tu le sais bien, le temps passe. Ce n'est rien. Also eng vun den intiimste Kommunikatiounen, denke wéi mer kleng waren, bon dat waren déi Kommunikatiounen mam Beichtpapp. Also wa mer eis Sënne beichte gaange sinn, wann de Kaploun dech dann. Gefrot huet. Wéi vill Mol hues du un Keusches geduecht? Tjo, dann hu mer him der e puer gekréckelt. Dat waren eis éischt Fake News. Nee, nee, dat ass jo awer kloer, aus Angscht, ze vill Boussgebieder opgebrummt ze kréien. Et weess dach mol kee méi haut, wat e Beichtstull ass. Haut gëtt et Kreationisten, déi hunn eng What's-App vun der Firma Credo Soft mat dem integrale Sënneregëster. Halleluja! Online mam Jesus! An dann den Ecran mat den Hänn upaken. No all ageloggte Sënn läscht eng himmlesch Hand deng Sënne net analog, Jemp, mee héchst elektronesch. Komm, d'Leit hänke genuch iwwert hiren Tabletten a Laptoppen. Kuck, stell der mol vir, du misst haut de Kanner erklären, wa mer schonn e bëssen anno dazumal sinn, du misst haut de Kanner erklären, wat eng Schifertafel war. Oder e Griffel. Erënners de dech nach un den Tafelschwamp? Den Tafelschwamp, vun deem ech ëmmer gemengt hat, de Schoulmeeschter hätt e frësch aus dem Mier gefëscht. An un eise ronnen, fiichten, rëffege Plastiksschwämmchen an deem ronne Plastiksdëppchen. Wann s de dat opgemat hues, dann huet et gemëffelt, wéi wann s de virun engem Mount eng Dose sténkeg Strëmp mat vermuuschtem Zéiwekéis dra gedruddelt. Oh Jules, hal op, eng gutt Dosis Nostalgie. Voilà, bal wéi beim Proust, wien d'Madeleine an den Téi gezappt huet an nach zousätzlech dee iiiiit, dee quiitschegen oder iiiiit jiifsege Klang vun engem Griffel op enger Schifertafel, de Sound vun de Swinging Sixteens. Ech erënnere mech nach un de Geroch vun Eau de Javel a menger Primärschoul op den Toiletten, wou et immens no Propretéit gestonk huet. An déi Fra, déi se ëmmer gebotzt huet, hat bal ëmmer eng Zigarett am Mond. Ech erënnere mech un déi Wonnertafel, wësst Der, op déi een eppes drop geschriwwen huet an dann drun zéie konnt. An da war erëm alles verschwonn. Dat misst ee kënne mat Deeler vu sengem Liewe maachen. Ech erënnere mech u mäin éischten Negerkuss, deen ech giess hunn. Du Rassist! Oh pardon. Du mengs en Homme de couleurs-Kuss. Ech erënnere mech, wéi mäi Schoulmeeschter mech Tutebatti genannt huet. Tutebatti. Ech hätt ni geduet déi Zäit, dat dat Lëtzebuergesch wär. Ech hat geduet, et wär Dänesch oder Finnesch oder iergendwéi esou eppes. Also mir kënnen dat jo mol elo mat de Leit probéieren. Sou, weess de, sou mat Är Erënnerungsdous op, schéi lues. An? Richt der se? Richt der se net? Déi Wichs vun ärem Klassesall. De Schweess vun ärem Noper. Spiert der se? Spiert der se? Déi éischt Pout. An déi éischt an d'Akaul oder un d'Könnigwasser 47 Äier. Sou, da muss mech geckeg maachen. Eh jo. Tout un univers dans une tasse de thé beim Proust. Froen ech mech, wat wa sensitiv Erfahrunge léisen dann esou géint 2050 nach Erënnerungen u fréier aus, bei der enk méi spéit. Haut huet een dach alles am Smartphone gespäichert, dass da elo haut tout un univers dans un étui en plastique. Eis Kanner erënnere sech vläit net méi un Téi an u Madeleine. Se gi och net alleguer Schrëftsteller. Awer si erënnere sech nach ganz bestëmmt un de Geschmaach vu Gummibärercher, vu gegrillte Marshmallows. A vun engem Stéck Quetschentaart bei der Boma am Altersheim. Ok, awer wat de Geroch ugeet, dat gëllt fir kleng a grouss. De Geroch, dee ka keen op esou engem Smartphone späicheren. Dat geet et net. Wat mengs du dann mam Fortschrëtt? Wat? Dat kennt nach alles an der Cloud! Oh, do op Vreck! An der Cloud an néierens eng Fënster fir ze lëfte mol. Ma dach, wann ee Windows installéiert huet. Nee, komm, komm, mat enger Wollek verzitt sech jo awer de Geroch, gell? Weess de u wat déi haut iwwer Tablet a Laptop gebéckte Kanner sech a 40 oder 50 Joer nach ganz bestëmmt erënnere wäerten? Wësst der dat? Un hir Aen a Réckeproblemer, déi se dee Moment wäerten hunn. An un hiren Tinnitus. Well se all mam Kopfhörer an den Oueren opgewuess sinn. Also wann s de deemools e Walkman, déi Zäit, he, e Walkman ophas, he, an du hues net gläich geäntwert, wann een dech eppes gefrot huet, dann huet et geheescht. Hues de Stëpp an den Oueren? Hues de Stëpp an den Oueren? Jo! Krus dann z'äntwert. Dobäi haten d'Doktere virun deene geféierleche Kapplauschterer gewarnt. Kapp, Kapplauschterer? Wat ass dat, Kapplauschterer? Ass dat e Psychiater oder wat? E Kapplauschterer? Ech menge Kopfhörer. Ah, Zukunft op Lëtzebuergesch, richteg. Ah, de Soundtrack an den Oueren. Eng richteg Revolutioun. Do hat nach keen Coffee to go, mee mir haten awer schon déi Zäit Music to go. An da koum den Discman, erënnert der iech nach? An de Game Boy. An et huet keen Genderfuerscher gefrot, firwat gëtt et da keen Discwoman? A firwat gëtt et kee Game Girl? An deng éischt modern Schreifmaschinn, Dat war och keng Sister, ne? Mee eng Brother. If you're going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. If you're going to San Francisco, you're gonna meet some gentle people there. Oh, for those who come to San Francisco, Summertime will be a loving there in the streets of San Francisco. Gentle people with flowers in their hair. All across the nation, such a strange vibration. People in motion. There's a whole generation with a new explanation. People in motion. People in motion. Oh, for those who come to San Francisco, be sure to wear some flowers in there. If you come to San Francisco, summertime will be a loving there. Dat war eis Emissioun fir haut. Mir si pünktlech den 20. Mäerz erëm mat enger neier Emissioun op Antenn. Ech soen iech fir haut Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.